Warire, warire, warire. Tiwaya, waya, waya. Kawaya, waya, waya. Warire, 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 warire. Tiwaya, waya, waya. Waya, waya, warire, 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 warire. Tiwaya, waya, waya. Warire, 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 tiwaya, waya, waya. Nimushike n'ababonye kuri ibirayi. Warire, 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 tiwaya, waya, waya, tiwaya, waya, waya. Ntugire ubwoba, vuga ikibazo cyawe. Narifise ikibazo. Vuga, vuga. Abapolisi bariko barandondera. Nakoze ikosa ryo gukosha umwana nabi, none bagomba kumfunga. Ugomba tugufasha iki rero ngaho? Nari nje mufashe kugira ngo mufukire iyo dosiye ntibazombone, ntibazomfate. Warire, warire, warire. Ntugire ikibazo washitse. Ushaka ntibazogukurikirane. Iyo urenganye hose bakubona nk'umuyaga batakubonamo ikintu. Ntibazokwigere bamufata. Nta kibazo. Ivyo ndashobora kubigufashamo neza. Ntugire ikibazo. Ngoma ndaguhe agatugenda kwisiga. Umaze kukisiga vyose bizoba birangiye. Ariko imbere ya byose shikanira abavyeyi. Ntugire ubwoba. Warire, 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 warire. Tawaya, waya, waya. Gora ukuboko kubafu. Fumbata. Haguruka. Niwagenda muhira, tugenda mwidushe, uri kuroga, ukisige. Vyose bizoba birangiye. Genda udahindukira inyuma. Warire, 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 warire. Chawaya, waya, waya, kiwaya, waya, waya. Warire, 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 warire. Kiwaya, waya, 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 waya. Usigaye witayidura, usigaye bitoa. Aiwa. None kayabwo iri he? Iri he? None ntuze ucokorera ngana? Hewe. Karantefone egare twende ndagukoresha turare ntubitora. Papa watashe araza kukugurira ifanta. Ngene wandika ngura umuganga. Madudu eba ntiyabaye umuganga, sibyo? Naye noke ntiyabaye umuganga, mugabo weho rero nigara. Barahejeje. Enkira. Wow. Vraiment. Yabitoye, arazi ubwenge nka nyina. Namwe aramva mu nda nawe utagira ubwenge, yaranyonse ubwenge bwose abukurayo. Nawe uvuyeyo muraya yose. Asha, ahantu uvuye erega basigaye banyita shuri, sigaye banyita ngo shuri. Yitungaza mu rundi rukundo. Oya, ni uguhuha natwe ukuntu ngewe bandeba bakampuha, nanjye ubu ni ukugira ngo Nta rukundo ruzosubirwa. Eka, ni ukubanikirayo imbere. Okay, mugende, sibyo? Ngende muce mwoga, hama muce mwoga muraraba filime, sawa? Eh, mwoga muraba filimi. Sara ngaha, ndakubwira ikintu kimwe, niko na umbea wako. Ombea, ombea. Umugabo wawe yazwiho kumura iby'imbere. Umugabo wawe azwiho kumura iby'imbere. Undi umugabo? Jewe nta mugabo ngira, jewe ubu nabaye isugi rudede. None Enoke n'uwande? Inde haka Onoke n'uw'abagore bose. Shama Dudu, ndakubwira ikintu kimwe, yaje ngaha yaborewe ikirato kimwe yagitwara mu kuboko, yaje yaborewe zimugeze aha. Aza avuga ngo Iya, asanga tumwe turaba filime twe na zimpe. Hewe, yanyitukiye, mugabo ntiyanutse, nkaba ndamurenganije. Yaduze kuri mwene wabo, mwene wabo aca arampindukirira aho. Shama Dudu, nzokuzira mwana. Hama yagututse, njye ikintu ntarimo ndatahura, yaje ngaha yigina ko mukuru wiwe bamuhereze, yamuhaye rasiyo ikwiye n'amahera yo kunywa. Yaje ngaha avuga iki? Njye ndashaka kumbarira, yaje ngaha avuga gutya. Muri make wiyumvira ko arico yaje kurondera, ahubwo yarashaka umugore wiwe Madudu. Jewe uyu jewe Madudu nizira naba ntamanukiye ku ipine y'imodoka, naba ntaje ku ipine y'imodoka, naba batarasireje n'inyamara yiwe. Jewe uyu subiranye n'ujya agenda hunahuna nk'ibwo iri kugenda yumviriza aho babaze. Jewe amaso yanjye n'amazuru yanjye bizajya ngaha ngaha, urabona ngaho ugaswenzwere aha, bizajya aha aha. Jewe Umva rero, ndakubwira ikintu kimwe. Na umva, turashwana. Njyewe ndaho usubirane n'ujya mugabo nakemera. Njyewe urabona, njyewe nkajya mu ibarabara nkagenda mpebeba nk'impene, nakemera nkaba impene neza. Ntigasibita n'uwo tuza nkakubwira. Umva rero, burya ari ikintu ashaka, ejo mu gitondo hariya gutanga akayiko byihuse kubeshe se. Urabona himbwa ihetse umwana mu mugongo. Mugaje nabwiye umugabo ko kidakunda. Urabona himbwa ihetse umugabo, urahura mu gitondo cyangwa urafungura usanga amabyi y'umuryango y'imbwa yanereye ku muryango, niko rupangu. Nanjye aha ku mbere y'umuryango. Atambwa ntunze. Ntabyo urabona rero, byatuma njemera nk'amabyi y'imbwa yo ku muryango. Ndakubwira, sivyo? Umva amadodo, umva rero, ndakubwira ukuri, ubu turaye amatwi. Urazi ko ndagukunda kuva kera. Sinayicayeko. None sinayibonye ko ari ku mutwe. Umva rero, ndakubwira ikintu kimwe, burya umugabo uko biri kose yamara umugabo, sivyo? We ntiwama wambwiye ati nyabuna wengerana imiti wariye, nta muti n'umwe nigeze nge, ariko uriko urabiraba aho Imana yankuye n'aho ingejeje. Shima Imana uko biri kose. Hama ikindi naco, nutabona umuntu ahetse imbwa itukura mu mufuko, ntuzigere uvana na Enoke, kuko hariho aho mwavanye. Ati ngwiki umuntu yemeye kugukura haha boro hariya, ukava kwa Madudu ukaza kwitwa Kasirita, ukabyara umwana, ukaja mu ntebe Iyo byari gutuma nguma hariya, kandi n'ubu nawe ujya usubirane natuma nsubira hariya akoze amasahani n'ibiyiko, kuko birampa amahera. Reka Amadudu, burya Imana we ntayuzi. Hajya wofuka mugasengera umugabo wawe, Imana yo guhindura ikaguhindurira urugo, ukagira urugo rw'amateka. Uzoce bugufi, aya mavi yawe aya namba atarakoboka kubwo gusenga. Sengera. Ndico kirinde Enoke. Urakoze, naho mbaye indaro. None Madudu, sindakubwiye nabi mugabo untahure. Ndabona turazinanye, ndazi ko bikoranye agahema, ariko umugabo azokwamara umugabo. Muga sinashigikiye ko ugenda, ariko ubanza uce bugufi usengera umugabo, sawa? Kwe barabivutse, iyo umuntu akugaburira akaguheza ibirara, ahita agufata nk'umwana. Nje sindi umwana wo kubembereza ngo ni umugabo. Abagabo barabuze, nishaka nzajye mu ibarabara. Jya ujya nsubirane nawe, natuma njya guparika mu kabare. Rwose yamubwiye yanse kubuza. Ubuze gutemako. Yanse kuza je Umviriza umviriza. Genda umubwire ati nimba ashaka ko ndamusanga kiriya cumba. Ndamusangayo. Je namubwiye ubona ko umugore wafise nk'ibiguvu byinshi honyene. Genda umubwire nibiki. Bandanye. Navuze ati genda umubwire atari uko ndamusangayo. Nukuri kw'Imana ndamusangayo. Harya ntibaza ko ari muri brain. Rero kunkarira boss reka ntaco ngende kumubwira gusa. Umugore wafise ibiguvu umengo ni babandi bahora bagwana mu mafilimi. Mubwire ati sindagusiga. Reka ngende ndamubwire ntaco ndabe kwazi. Hey. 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 Gatsinda uriyumvira yuko noba ndi umusazi cyangwa yuko noba mfise ubwenge. Urakumbuye akayiko kagaramya rufise akayiko. Ni ngo rero dutahe. Inde. Wewe. Inde. Wewe. Jewe uyu. None nturi umugore wanje. Ndashwe. Sinsubira gupfa. Dutahe muhira. Hey. Ufise umwe akayiko. No kwita umuntu no kurupima. No. Nzica wewe, nzica wewe. Iki wica. Kuca ndakuvunagura. Nje gutura umugore wanjye. Uwe mugore. Uwe mugore. Ugwe dutaye navuze ati sindagusiga icumbura hariya muri ico ndara. Nukuri kw'Imana. Nakutahira tuza nahonja. Ukunyuruza nawe. Aha ni wawe uza guterera induru cyangwa? Mama yangu. Aha ni wawe cyangwa? Aha ni wawe. Ni kwa Petit Frere. Ni kwa mama wawe. Mugihe ari kwa Petit Frere ni wanje. Ni wawe. Ne ntora marasama. Urafisi wawe. Umviriza. Ukamudashaka kwenda gucisha mu makosa wenyene usohoke. Wanyumvise? Wanyumvise? Ngeri. Musore. Ndagucisha mu makosa. Musore. Sohoka umugore wa. Umviriza, umviriza, umviriza. Aho kajagari kiwawe nawe ndaguhomora. Jewe. Jewe nakumara jewe. Sohoka. Hush. Ndonde kano. Hush. Utondondera, ndakubwiye utondondera. Kurorera umva nawe wakiyaya. Umviriza. Aha uza gutenda n'umugabo wawe. Ni wanga. Ni wawe. Ni wawe. Ni wawe. Kazi. Oh shigenda. Aha ni wawe. Wewe ni wawe. Aha jewe ntafite uburenganzira bw'ubwo bwose. Nyamara niba kubaka ugwi wawe. Ugwi wawe aha aha. Nturiye. Umve ndakubariye. Aha udatekereje aha. Uzohobona ko harura ngaha urahimye. Ariko ko harura. Umviza ndakubwira. Aya madrede uragufumura ugasokota genda urafumura. Uri kwanyuza. Umugabo nagucishije mu muryango wenda gucisha mu idirisha. Nuko niko bifi. None none waruhutse. Vuga. None nka wewe uri kuzuduma nk'isazi ivuye kuhaza amabi. Uje uduma nk'isazi ivuye kurya amabi. Wowe ari je nawe uraranga hano. Ukaba ndasubiye mukabana nyumvugisha. Ayo maguru ahengamye ari nayo mpamvu umugabo yakwirukanye. Ndakwereka. Winakubise. Winakuri umutima. Ni kwa Mungu na sisi kugwana. Ni kwa Mungu. Sisi kugwana. Ni kwa Mungu. Nzonegera ari kuwa mbere. Ari kuwa mbere nzokwereka. Ndakwereka. Ajye washa wigaragaza muri ino nzu yakubise. Yaraje arangi umutima ngo mabuja ngo namwihoreye. Tuzita turabakubira. Ne namwihoreye. Nzanira amazi rero. Nzanira amazi zarangwanira ubivana. Nzanira amazi rero. N'umurete. Aranyemerera ariko kanonza agakorera ko nze ndakayobora. Maze kunje nanjye banyoboye. Kumbe. Ndakurondera nkakubura kumbe winyegeze mu mwobo. Wewe. Oya no mwobo. Ego. Na so na nyoko wawe bazopfa batobatsinze imeze nk'iyo. Mama yangu. Mugabo aragutunze. Atunze. Nyoko wawe arantunze. Wari waje gucura ureke kuntunga gato. Subutu. Uraza aho nakurondera. Nari navuye gutembera pesi. Niyo mpamvu. Ndateka ntukigafira. Ndaryama ntukibwira ngo hindukira. Urambonera. Kumbe ugura cyakurikiranira wa mugore wawe. Umvise wohengera nabo rewe ngo hindukira. Ugaca umbyura. No wabure arazi gukonesera. Iyo wikanguye mu gatondo. Nyene itiro ntiriba rirahera. Ntiriba rirahera ahubwo intuzi ingufu zose uba wazimarije kwa wa mukecuru wawe. Inde jewe. Umviriza ndakubwire ntakubesha. Iwanje kuva uno munsi. Ngiri. Hey! Ego. Ego. Umviriza. Ntusubire kuzana akajagari. Ubu sijya gipolisi wazana ndaguhomora. Ubuhoho rero. Ndakuvutura. Pima. Ngiri. Shirako. Umviriza nshaka ndakubwira. Reka kuntunga. Abo shirako. Shirako. Wibaza ko noguhomora. Ego. Nuko ufise inda. Ucuja mu mpimbu. Wewe umviriza. Na Pima. Pima nizigo numva nifite. Pima. Nibiki. Umviriza. Gombugwa. Ndeka. Wewe. Rukundo, nagutumye kugira ngo ushobore kuwambwira inyishu ya bimwe nari nagutuye, kuko sinshobora gutekana ntamenye inyishu. Warambwiye ko ugiye kubyiyumvira, rero ngira ngo hano haraciye iminsi, haraciye indwi zitatu, nibaza yuko umaze kuronka inyishu. None iminsi iheze ntoba warihaye inyishu? Haheze indwi zitatu sinshobora kuyiha inyishu kuko je sinerekwa. Rero nico gituma nagutumye kugira ngo wowe umpe inyishu, umpe ico umutima wawe woba wiyumviriye. Nico gituma nagutumye. Jewe ukuntu navyiyumviye nabonye bitokunda, kubera ko umuganga n'umupolisi ntidushobora kubana. Wirirwa ku kazi nanjye shinja ku kazi, kenshi urazi twebwe ko hari n'igihe turarayo. None urugo wumva ko wokomera urwo rugo rwoyubakwa nande? Rwotahamwo ibisiga n'ibiki? Ivyo sivyo turaba. Wibuke yuko nakubwiye nti iyo turi muhira ntituba dushiramwo ibintu vyo kuvuga ngo ndi umupolisi canke ivyo kuvuga ngo nangure umuganga, tuba turi mu buzima bwa misi yose. Urumva ico sinumva yuko coba intandaro yo kuvuga ngo ntitwashobora gukundana. Ega je mfise ubwoba bw'ukuntu urugo rwacu rwokomeye. Wewe wirigwe ku kazi nanjye nirigwe ku kazi. Umva twokubaka gute? Umva aho twoba twubatse canke twaba tugize gute? Abadafise ivyo bakora nabo bafise ingorane zidasanzwe. Twebwe natwe twagiriwe ubuntu, Imana ikadutera iteka tukaronka ico dukora, ariko ntiwumva yuko dushobora twoshima, ahubwo rero nitwe tuzabaho neza. Iyumvire neza, ushiremwo ubwenge. Kuba dufise akazi twese, wowe gafite akazi nanje gafite akazi, kandi ubuzi bwiza, ubuzi bwa leta. Twebwe ahubwo Imana yaraduhezagiye, simbona impamvu zotuma tutabana jewe nawe. Rero shira mu bwenge, kuba naraguhisemo si ibintu byaje parazara, si ibintu byakorotse biva mu ijuru. Nuko nari maze iminsi ndakwihweza, nuko nari maze iminsi ndakubona. Rero please zungurutse ubwenge, wiyumvire ndagukunda kandi nzahora ngukunda. Please Rukundo, iyumvire. Jerega ikibazo ni kwa kugukunda. Jewe nari niyumviye kukwangira kubera ko ndabona twese dufise ubuzi kandi butugira okipe cyane. No, ivyo tuzabikemura. Twebwe turi ku kazi ntibisigura ko muhira tuzahasiga honyene. Muhira hazasigara y'abandi, tuzaba dufise umukozi, abakozi. Muhira ntihazigera hasigara honyene, nta kintu na kimwe kizokononekara. Tuzova ku buzi dutaha muhira, duhurira muhira twese, hama twubaka urukundo rwacu, sibyo? Sawa, nimba uvyemeye nta kibazo, reka ndakwemereye. Uranyemereye? A condition. Ndakuze, imyaka iheze ni myinshi, Shaka guca nubaka. Utegekanya kubaka ryari? Utevye kunyemerera gusa ndi tayari kuko amafaranga arahari, byose birahari. Narakubwiye yuko nari nabanje kwitegura ibi imbere yuko ndondera ubwo twoshobora kubakana. Ubu rero ndi tayari, ahubwo tunyarutse dushinga itariki hama tubimenyeshe abavyeyi, sibyo? None chérie? Sawa. Dimanche rero ndagukeneye. Vya kweli? Kugira ndagupresente ku bavyeyi banje. Nanje ndi tayari kandi ndagushimiye. Ahubwo icara kwanza ngaha, eva kuri iyo ntebe urebe kwicara ngaha. Vya kweli? Gusa nakubwiye. Dimanche utegerezwa kuza. Ndi tayari. Ndagewe cyane. Sawa nanjye. Kandi asante sana. Tugende rero. Tugende nta kibazo. Tugende, hari ahandi Gusa hantu nkeneye nkeneye ko gutaha kare. Nta ngorane, hari ahantu nkeneye ko tugenda hatekanye, apana ngaha kw'ibarabara. Hapana mugabo muri bya bindi by'iwanyu. Ivyaha. Dushaha, Twende. dushaha. Mama tugenda bahamagara. Ujya muza muvuga ngo njyewe ngo ndi umusazi, ngo njyewe ngo kubera isafuriya no gukomba amasahani ngo nakoraga kera ngo byarampaye mu mutwe. Njyewe ndikubanje kubibabwira hakiri kare muzaza kunshirako umutwaro ngo njyewe matutu byabiteye. Wewe bofu, we ndagufata nka bosi bofu bosi byose. Wewe urazi ibintu bya mukuru wawe yankoreye. Urabizi neza n'amajambo yavugiye ngaha. Muzi ibyo yakora uno munsi ngaha. Yashatse kuvuga gufata amabuye n'intebe yose ngo azikubite kuri bino biyo, ngo afite televiziyo ngo ayitabagure, intebe zitabagure, urumva? Ngo kubera yuko ngo aje kunyura ngo ngende umugore wiwe. Mazi n'ibintu yakoreye ngaha. Ndavuga ati ubaha mutoya wawe, mwubaha arakugaburira n'inzu ubaye marayiriha. Ngo rwatujya ngo ujye nawe ngo ndamufata ngo ndamwica, aragutuka. Yakwituka ibyo bitutsi. Ndavuga ati vrema njye sinshobora kuribikana rino jambo. Uno munsi sinshobora kwirwa ndarifise, ndabibabwiye. Ino nzu ha ziheze gatoya nyine muri ako kanya. Mukuru w'uyu ngo bi we yaje yasaze. Ebaka ibi ni ibiki gagiye ndimo ndabonera ngaha kaka. Araza arapfura ubutura arasara ngo ni kwa mutoya wanje, arabyimba aratatamye inzu. Aradukubita dusindagaza n'ujya mukozi. Ini Alice. Alice mukuru wuyu. Ngo ni kwa mutoya wanje bati none ino nzu. Sinavuze naritonze igihe bamparuraga, naritonze singisa sinyigira iki. Mugabo baza basanga ngaho iyo hataba ujya mukozi wawe. Bagabo mukuru wuyu yaranyweyemo iyo kozi kandi ari kwiga ari mbisi. None nawe mwariko mufiki. Ndazigasha ngo ni kwa mutoya wiwe ngo ndamubise yicaraza yipapuye yabyimbye. Ega ujya mukozi we yambwiye yambariye ati ngo niwe yamukubise, ndabati niwe yamukubise, ndabareka negereyo ntibankubitire ngaho. Kuvuga jewe ibintu byo muri runo rugo bingeze urabona bingeze aho ingene mutoyi wa Samuela ashobora kuza kuzana induru ngaho, mutoyi wanje nawe akazana induru, umengo runo rugo umengo ni kibuga c'intambara, umengo ni kibuga c'intambara, senge nkoriki wamuzaniye Tegura kundi. Nini sawa? Nini kuzura nafuja sivyo. Turavuga merci no. Mubwire merci. Uwo boss abashaka ko umuntu amugaburira. Kubera nde kumurisha. Ngira ni kwa mama uje ataragukurikira. Muhererezi wa Blaise. Muhererezi hehe. Ngiriza Blaise. Izi ngorane zose ziriko ziraba muri uru rugo. Niwe uzitera. Nta kuntu wofata mukuru wawe yagutanze kubona izuba ukamugaburira, ukagaburira umugore wiwe, ukambika umugore wiwe, ukamuha indaro umwana wawe wabyaye. Umuhabara nawe nico namwankiye je narasi ko ashobora kugaburira umuhabara, nagaburira umugore n'umwana wiwe bakuru. Ibindi byo kuvuga yuko azoja hana narasi guhuriza ko nawe. Please, izo ngorane zose uri kuritera aha ni muri SL. Urafuma ufata abana b'imfuvyi bose uva ukeneye gufasha abantu, uzana imfuvyi zose uza kuzirerera ngaha. Mugabo apana umugabo muzima yagutanze kubona izuba, ntagire icyo yimariye kubera wewe. Nigikunda ugomba nkora iki? Ngire gute? Oya, wewe wari ukwiye gufata mukuru wawe ukamubwira ati Sinkeneye kuzosubira kugaruka ngaha. Rasi ugahagarika. Nimba uzofasha umugore wiwe mukuru afise umwana asenge nico navuze. Umugore wiwe mukuru n'umukobwa wiwe. Gusa muga ucuragaburira Apana umuhabara, je nico nazi. Ugaburira mwene wanyu. Umuha amahera yirwara yonona atwara mu bamaraya. Senge none ugomba nkora iki mucama? Hagarika byose. Enoki arakuze nagende yironderera. Madudu urazi ko ari we yabafashije ngaha mu rugo. Ubafashe n'umukobwa wa Erika. Oya hasenge nibinka. Erega buzukuru banje mwe mwabahaye amazina ashaka gusa. Abarubuzi urafasha. Mugabo Enoke tihotse. Hama ndakubatse. Be umugore muzima yitwa ko ari nyoko bukwe nawe asigaye aza gutera urwamo ngaha. Erega urya ni nyoko bukwe. None Samuel urya mukuru wawe nawe aza gutera urwamo gwiki ngaha. Iyi nzu rero iyo mwabonye ko ari ahantu itererero yo kurwaniramo. Mviriza rero ndamugutumye ko mubwire mukuru wawe Alice. Aha nimba azoza ngaha azoze kubaramutsa, azoze mu rubanza, mugabo kuza gutera urwamo sinkeneye. Navyanse Ivyo ntavyo narinzi senge. Nka Blaise yategerezwa kumwubaha nk'umukwe wiwe. Mu ndero y'ikirundi mukuru w'umugabo w'umugore wawe ntategerezwa kuza gutera urwamo, ategerezwa kuza nkaho nk'umushitsi w'iteka. Ubundi naho urabona ko Samuel ayibungenze. Ukeneye kandi ko tuzotaha twikoreye amaboko. Nk'umunsi bazoza kurwanira ngaha ugasanga baramusunitse indi iravuyeyo, uzovuga iki? Izi ni ingorane uriko uratera mu rugo. Bihanikize yaba Enoki ribi irya mbere n'irya nyuma, kandi je Enoki ndamurondera ndamukwega amatwi. Hama nawe ubwire mukuru wawe bihagarare byo kuza gutera urwamo ngaha. Ko nanje sije nezererwa kubona urugo rwanje rwamamwo induru. Nzomubwira nza kumuhamagara tuvugane. Sawa, aho ni byiza cyane. Sinagutahuye neza ibyo wambwiye kuri telefone. Niyo mpamvu navuze ati reka wigoruze gushika ngaha ndakubaze neza. Nkeneye kumenya ni kubera ko urubanza rwanje mwahisemo kuruhagarika. Ibyo nakubwiye kuri telefone ni kujya nyene. Rujya rubanza mwaduhaye, ibyemezo mwaduhaye, twaragize amatoza twagiye gusanga ujya mukobwa arengana. Ico ni giturire. Ujya mukobwa ararenganwa. Twasanze atacana kimwe kimwagiye. Uriko muravyumva? Kuko urubanza rwose rugira ivyemeza. Ariko turi navyo. Ibihe? Baido umwana yangajwe yashize mu ibarabara. No. Akaza kuba mayibo. No, ujya n'umwana akiri muto. Ujya mushobora kumupondamwo ibintu kandi uko mubimuponzemo niko abivuga. Egare ko ari se yamutumye aja kuba mayibobo mu ibarabara canke nyiriza kwanza. Mushobora kumupondamwo ibintu abivuga uko nyene mwabimubwiye. Nkeneye kumenya ni Afande John, Afande Jamali, nkeneye kumenya ujya mukobwa yabahaye amafaranga angana gute kugira ngo atimwonone urubanza. No, twe nta giturire tujya. Amategeko y'igihugu arabitubuza. Dukora akazi uko kadutegeka. Mwijuru hari Imana. Kandi irakora. Ikindi naco kandi Imana ihora ihoze. Niyo mpamvu bavuze ngo umucamanza mukuru ni Imana. Ya, turafise aka video. Umukozi yafashe kandi n'umukozi ni cabona. None umwana umukozi ivyabona bibiri birahagije. Wa gute mushobora kumbwira ko muhagaritse? Okay. Umukozi ivyo ntabwo yareka kubikora kumvutsa akazi kiwe kugira ngo akingire akazi kiwiwe. Rero nawe nyene ivyo yagize ntavyo twemera. Niko muranyumva? Ariko twasanze atakuri kurimo kugeza isaha umukobwa naho yacariho hose nta kintu na kimwe camufata. Arafise uburenganzira bwo kuzunguruka igihugu camwibarutse. No, okay, sinkeneye. Waheje twamaze kukumva mvira mu nzu. Oya. No, nave mu nzu nasekwa ni mu nzu yanje nga. Ndiko ndabatangariza. Yes, mvira mu nzu. Kwa ni mu nzu yiwanje. Okay, va mu nzu yanje. Sawa, ni mu nzu yiwanje. Wahejeje ivyo wata. Ni mu nzu yiwanje kwa. Ni mu nzu yiwanje. Nagenda mvire mu nzu. Mwanga ivyo kwavuga nibiki. Mushatse mwohutse. Ko hari ngorane dufitanye je n'umugore wanje. Munanirwa guca zeranda. Acha zango ndago.